Ayo, kedis sajan. Wih, kedis sajan. Wah. Kepah kelawaning kepuh katané, Jut. Wah, waling-waling jagat. Wah. Eh, suba pinaka candi mendar jagat Dirah, Jut. Ya, ya. Oh. Inggih, Ratu. Ayo, kita mulai sembahyang. Inggih, inggih, inggih. Né jani beli pang sing nundaning parayatna mapan raga macelep ka umah liang. Mih, mih, mih. Adé, manawa anu, baru sisian-sisian wonten Dirah. Ayo, ayo, ayo. Wih, Déwa Ratu, Tut. Mirib ada sisian-sisian Walu Nata lakar majaga-jaga. Sayaga cainé, mih, mih, sayang kéngkén, kéngkén, jani beli. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Inggih, Ratu. Inggih, terus, terus lagi. Ngiring-ngiring sapamarga kita. Betul, Ratu. Sapunapi, sapunapi, Gusti Patih. Aduh, gumuk paring kala bisa. Wah, sembelih. Wih, ada kok gumuk di tengah cedera. Napi niki sapunapi? Sapunapi niki, Ratu? Anu, kadiri apa? Jukung mambah layar. Wih, ini sumatan jukung mambah layar. Bimo piro nados pisan. Sampun prapta. Mari mangan. Eh, yén suba kéné cingnan jagat beli. Inggih, betul. Eh, suba ceket pajalan beli. Jalan cari jagat Dirah, Diraja beli. Renggi wismania, sira Walu Nata. Iya, ya mirip umah Walu Nata né beli. Umah Walu Nata. Awas, awas, sira. Baskara Mangkuno. Awas, awas. Awas, awas, mari mangan wismania. Né, mirip né, suba umah Walu Nata. Né, ampun, Yun. Méméh Déwa Ratu. Jering-jering bulu kalung, jangan. Merinding, beli, Yun, merinding. Méméh. Titiang, titiang. Anu daru aku mari, mari kana wismani. Aduh, punyan kayu gedé, jumah, gedé. Ané soré daru. Wah, semliwas di beden punyan kayu. Anu kepungalan paling soré. Méméh Déwa Ratu beli. Anu tengah, tengah manusa di beden kayu. Anu peparu. Anu juga gunawan. Aduh, anu basang-basang nak jenik. Eh, mirip tetadahan Walu Nata, beli. Ané maniané daru. Di tengah payu. Anu lima baru ati. Wah, Déwa Ratu. Sahananing basang-basang basang-basanging manusa. Ada baru ati limpa usus sing manusa makejang. Suwagasa. Haning luhur. Wih, mucuk punyan kayu beli. Akrab antuk jejaringan manusa. Wih, jejaringan. Jejaringan manusa yang on kekerep. Iki danyané. Alarang aji oké. Mati-mati wong tak. Né suba maciri nak nglarang aji oké. Matiang nak sing lah beleh sing keto beleh. Iki danyané lek wismani iki Walu Nata. Né suba sing ada lek umah Walu Nata. Né suba ceciré Dut. Yai! Walu Nata. Eh, Déwa, Déwa, Walu Nata, to anaké kuwi, Déwa. Yén mula das karo mangko macan gading pinaka tabeng ujan wonten ing jagat Kediri Raja. Ini, ini, wasit. Baskara Manguna pinaka macan gading di jagat Kediri Raja. Prapta mangkéné, wipraya ing mancut jiwa pramanan. Sing ada lén lakar makut kawisésané déwané. Ya. Tuh. Iya, tuh. Kan urungan. Eh, suba sing, sing bunga lakar mati, Walu Nata Dirah, siapa beli? Mangké cukup, di mulut raya nyambut jiwa pramanan, sira lurus, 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 lurus. Lurus, lurus. Saksane. Ya, Walu Nata. Déwa, Déwa Walu Nata. Iwas, iwas, muka jani nah. Iki pusaka. Pinaka pusaka Kediri Raja. Né, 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 pusaka Baskara Manguna pinaka pusaka jagat Kediri Raja. Irahi Roro muncuk simbar. Irahi Roro muncuk simbar to adané. Sang Raja. Melesat mata paripana Siwa Loka. Disubané Déwa mati né buka jani. Kemu mungsi atmané Déwa di swarga loka. Swarga loka. Kinaya paripana. Sang Jogor Manik ketekin Sang Suratma. Disubané Ida Sang Jogor Manik mirip matakon kalawan I Déwa. Orang anu sira dasar maguna mamancut jiwa. Orang yén orang dasar maguna mancut jiwa paripana. Déwa sané mangkin mawa mangkin semeton pejah. Né jani sing bungan mati to anak Déwa. Tuh, iya lah. Ya. Lurus, lurus, rana sika Palungguh Ratu. Dumugi jaya maring drekanang. Pasian Sabda. Tuan burungan pejah sira. Lurus, lurus, pakutan, pakutan kawisésan walu. Méméh Déwa Ratu. Kéné ba pasiat liang Sang Maraga Pradnyan mawisésa. Né suba pasiat Sang Maraga Pradnyan, Dut. Iriang imajiné, Dut, iriang. Wéh, Daskara Maguna, tuh anaké cai. Tuh kénkén cai bani nepek tangkah wakéné, disedek wakéné madan sirep. Apa orang Déwa? Sawiréh Déwa nglarang Aji Udin. Mamatiang nak sing lah belih. Makejang matiang Déwa cenik kelih bakat. Gedé, gedé dosané Déwa, éh. Doi Déwa lebihan bumi. Sing bu. Sané mangkin durus, pakut dan pakut kawisésan. Alon, alon. Méméh Déwa Ratu beli. Méméh kéné pasian Déwa Ratu beli. Napi nawang titiang matur majeng ring prakanggén, prasayang Ida Betara, duaning Ida Betara sampun malinggih durus lurang-lurang. Puput sampun ayah-ayah bakti drué majeng ring sapatedun Ida Betara. Suksma atur titiang iring kapungkuran malih mayah-ayah sapunika pinunas titiang. Ampurayang.